Bia kä mal kä Nuɛr Online kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr bia liŋ a lɛr mi bɛc bɛc. Ca Nuɛr tin te rɛy kɛmä kä piny du rɛy wec kä Gambɛla makä bɛr kɛ jɛn thiaŋ ɛmɛ. Kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ ca lɛr ni ca lar ni ɣöö ci bɛr Nuɛr tin te kä kɛm piny du mak. Ca lar ni ɣöö ka ko̱r ɛn tämɛ. Ɛ riɛk ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ cɛ pay tuɔɔk. Ɛ cɛ tuɔɔk ni pan kä jɛ. Mëë ca Nuɛr tin te kä kɛm bök. Ɛ bɛr kɛ buɔm cua nɛ diɔk cua moc kɛ buɔt. Kanɛ ŋa̱c ni ɣöö mi dɔ̱ŋ tëëk ram ci yi̱n ɛ tɛth niɛn kiɛ ca moc ni kɛ buɔt duni ɣöö thur in kɔn ɛ ca no̱o̱ŋ ca moc ni kɛ buɔt. Ɛ nyɔk pan kɛ thiaŋ cua kɛ ben duac mac bä ni rɛy kɛmɛ. Ca lat ni ɣöö kɛ jɛn thiaŋ ɛmɛn tämɛ cɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ca kap ɛ bɛr kap kɛ jɛ rɔ bi ji̱c. Ca lat ni ɣöö bɛr kɛ naath kɛ mec kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö ni kɔn tekɛ rɔ bi ji̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ rut in gaŋ ɛ jɛ kɛ ɣöö thilɛ kɛ yi̱n tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ jɛ lɛr dee yɛn a liŋ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Mi tëëkɛ ni di tekɛ liŋ kiɛ ni di tekɛ liŋ kɛ ji̱ yɛ wɛn. Kä jakä kä min lɛr rɔɔdɛ rɛy wecin wi̱ni dee lar kɛ kɛ pɛth kɛ ɣöö dee rɔ bi ji̱ dee tëkdiɛn dee jɛ kɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö dee kɔn go̱r ɣöö dee ni tin diaal kɔn lat kɛ rut dee ni ŋäc gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö dee kɔn ruacni kɔn lat kɛ rut dee kɔn ka nyuak. Ɛn tämɛ bök kɛ kɛ ni tɔ kɛ tin kɔn tekɛ kɛ ce̱tkɛ ɣöö ŋäc kɔn bök na kɛ buɔ̱mni kä barkɛ kɛ kɛ mec, nɔmɔ ruac mi ca lat ɣöö to ja tuɔɔkni ɛn wi̱ni rɛy wec kä piny du. Ɛ cäŋ ni mɛn kumɛ thi̱n kɔ ci kumɛ cɛ lat kɛ jɛn kɔr gua̱th pay wen ɣöö to ka thi̱n ɣöö gaŋ kɛn refugee. Duundɛ ɣöö ca lat ɣöö kɛ jɛn thiaŋ ɛmɛ ci ko̱r cɛ di̱t cikɛ ben duec kɛn ni kɔn tekɛ refugee duec kɛn kɛ mac. Go̱r jɛ bia ruac kɛn kɔn rɛy wi̱c in wi̱ni kɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ jɛn lɛ rɔɔdan ca liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t ɛmɛ kä channel. Kiɛ jɛn tuk du jɛ kɛ ɣöö bi jek go̱rɛ jɛn bi subscribe kiɛ bi nyuak bä ni kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɛn ɣöö bi lɛr diaal ti bikɛ cop kɛn nɛ kɔn diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱n dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal.